Okupatsani nkhani msabatayi ndine Sibongile Ziyambo. Poyamba, mitu yake. Bungwe la European Union ayambiranso kuthandiza ndondomeko ya chuma cha boma la Malawi. MHRC ichita kafukufuku kumva maganizo anthu pa nkhani yakatangale komanso mavuto kupeza chilungamo m'mabwalo a milandu. Bungwe loona za ulimi ndi malonda a fodya lalimbikitsa alimi kuti alime fodya ochuluka kuti dziko lino likwanitse mlingo wa fodya amene ogula ufuna chaka chamawa. Ndipo bungwe la madotolo amafupa lati dziko lino silikuchita bwino pa ntchito yopewa ngozi pa msewu. Tindizi komanso zambiri, mukhale pomwepo. Tiyameni nkhani ya kuyambiranso kwa bungwe la mgwirizano wa maiko aku Ulaya, EU, kuthandiza dziko la Malawi ndi ndalama za mthumba loyendetsa ndondomeko ya chuma cha boma. Bungwe ili linalengeza Lachitatu kuti layambiranso kupereka thandizoli chisiyireni mchaka cha 2013, ndipo layamba ndi kupereka 105 billion kwacha. John Paul Kayuni atipatsa ripoti ili motere. Patapita zaka zoposera 10 chisiyireni kupereka thandizo la ndalama mu ndondomeko ya chuma cha boma la Malawi, bungwe la mgwirizano wa maiko aku Ulaya la EU lalengeza kuti liyambiranso kupereka thandizoli. Bungwe la mgwirizano wa maiko aku Ulayali, malinga ndi kazembe wake kuno ku Malawi Arun Skinnebach, lachita izi kamba ka ndondomeko zatsopano zomwe boma la dziko la Malawi likugwiritsa ntchito pakayendetsedwe kachuma. Poyankhula ku Lilongwe pamwambo osayinirana mgwirizano wa ndalamazi ndi boma la dziko la Malawi, a Skinnebach komabe ati akuyembekezera kuti boma ligwiritsa bwino ntchito ndalamazi ndi kuonetsetsa kuti likuchita zinthu poyera nthawi zonse. Nduna yoona zachuma a Simplex Chithyola Banda, omwe anasayinira mgwirizanowu m'malo mwa boma la Malawi, yati thandizoli lichepetsa vuto lakuchepa kwa ndalama mu ndondomeko ya chuma cha boma. Apa Chithyola Banda alimbikitsa anthu kuti agwiritse bwino ntchito ndalamazi. Taona kuti maiko ayambadi kutipatsa budget support. Chofunika ndi chani? Kusamala ndalama zimenezi, tisabwererenso mbuyo kuti tipange zinthu zimene zidapangitsa madonaziwa kusiya kutithandiza. 95 billion Malawi kwacha mwa 150 billion Malawi kwachayi igwira ntchito potukula maphunziro mu sukulu za sekondale. Bungwe la EU ndi mabungwe ena omwe amathandiza dziko lino anasiya kupereka thandizo la ndalama ku ndondomeko ya chuma cha boma mu 2013 atakhumudwa ndi mchitidwe woba ndalama za boma pomwe anthu anaba ndalama za nkhaninkhani. Ndine John Paul Kayuni m'malo mwa Zodiak. Msabata yomwe, dziko la Malawi lalandanso thandizo la $46.27 million, yomwe ndi pafupifupi 86 billion kwacha, kuchokera ku banki ya chitukuko mu Africa, AfDB, yopitsa patsogolo mwa zina ntchito za ulimi ndi ulamuliro wabwino. President wa dziko la India a Draupadi Murmu wati dziko lake lili ndi kuthekera kugula katundu wambiri yemwe Amalawi angamapange pofuna kutukula chuma cha dziko lino. A Murmu, omwe akucheza mdziko lino, ali ati dziko lawo muli anthu ochuluka omwe ndi msika kale okhazikika, ndipo amalonda a dzikolo angathenso kuyambitsanso ntchito za ulimi ndi kupanga katundu mwa zina zambiri. Western Good andipatsa ripoti ili. Mtsogoleri wa dziko la Indiayo a Draupadi Murmu wati dziko lawo likukhulupirira kuti zokambiranazi zithandiza kupititsa patsogolo ntchito za malonda mopindulira mayiko awiriwa. A Murmu ati kupatula ubale wa ukazembe, a bizinesi akwawo ndi okonzeka kuunguza magawo oyenera kuyambitsa ntchito zawo, ndipo polingalira zomwe dziko lino lili nazo, dziko lililonse lifunika kutengerapo mwayi pali nzake. Nduna yoona za malonda Sosten Gwengwe yati Amalawi maka afunika atengerepo mwayi pakuchuluka kwa anthu aku India omwe amafuna katundu wakunja, kwinako akulimbikitsa abizinesi aku Indiawa kuti atengerepo mwayi pa bata lomwe lili mdziko lino kamba ndi lofunika pa ntchito za malonda. Ku India ndi msika waukulu kwambiri. Mukudziwa kuti pa dziko lonse lapansi mwina amene amaposako chiwerengero ndi China yokha, koma ku India kuli anthu ambiri ndipo pali katundu wambiri wa ku Malawi amene ku India amamufuna. Ndingathe kutchula chitsanzo cha mango, kuti pamene mango aku India akupita off season, kuti akukatha, ndi pamene aku Malawi amayamba. And literally ku India kumakhala kuti mango awo akatha amayembekezera kuti ku Malawi kubwera mango otani, koma tikutumizako mango ochepa. President wa bungwe la Malawi Confederation of Chambers of Commerce and Industry, MCCCI, a Wisely Phiri, wati dziko la Malawi liphunzire osaka mwayi ndi kugwiritsa ntchito ukapezeka. Pali zinthu zingapo zimene tingaphunzire kuchoka ku India. Panopa taona kuti president aku India akuyera ndi anthu awo amene amapanga mabizinesi. Mwinanso mbali yathuso tizionanso zomwezo, kuti tikamapita kwina konse tizipita ndi amabizinesi kuti zitha kukapanganso ma market kunjako. Ndikudziwa kuti boma lapanga ma agreements ambirimbiri amene amathandiza ife ngati private sector. Komanso kunjako kuti zikhala kuti zitha kukambirana a private sector ndi private sector, mbali imodzi ndi imeneyo. Mtsogoleri wa dziko la Indiayo akutsogolera akuluakulu a ntchito zamalonda pa ulendo wa masiku 3, pomwe walonjeza kuti dziko lawo liyambisa ntchito za bizinesi za ndalama zoposa $500 million zomwe limagwira panopa. Ndine Western Guta, kuLilongwe. Bungwe la Malawi Human Rights Commission latichita kafukufuku omva maganizo anthu pa nkhani yakatangale komanso mavuto popeza chilungamo m'mabwalo a milandu. Mlembi wa MHRC a Habiba Osman watiuza kuti pakadali pano akukonza ndondomeko za momwe agwire ntchitoyi kuti anthu adzipeza chilungamo m'makhoti mosavuta. Izi zikutsatira pempho la mabungwe omwe saboma pansi pa bungwe la National Advocacy Platform kuti MHRC ichite kafukufukuyu pogwiritsa ntchito mphamvu zake. John Paul Kayuna andipatsa ripoti ili motere. Gulu la mabungwe omwe si aboma lafunsa bungwe lomenyera ufulu wa anthu la boma la Malawi Human Rights Commission kuti lichite kafukufuku womva maganizo a anthu pa nkhani yakatangale ku mabwalo a milandu pogwiritsa ntchito mphamvu zake. Mabungwewa pansi pa bungwe la National Advocacy Platform ati ndi zomwe zikumveka zokhudza katangale ku mabwalo a milandu, kafukufuku womva maganizo a anthuyu athandiza kuti anthu akupeza chilungamo. Wapampando wa bungwe la NAP a Benedicto Kondowe wati zotsatira za kafukufukuyu zithandizira zoyenera kuchita kupita chitsogolo. Pemphanso bungwe la Malawi Human Rights Commission kuti apange kauniuni wawo, pa Chingerezi timati public inquiry, chifukwa malamulo amene amayendesera bungwe limeneli ali ndi mphamvu zimenezi, zimene zingathandizirenso kuti aunike kuti kodi anthu kupeza chilungamo ndi nkhani zokhuza katangale ku mabwalo a milandu zikuyenda motani. Mkulu wa MHRC a Habiba Osman watiuza kuti alandira pempholi ndipo akukonza ndondomeko zogwirira ntchitoyi. Zinthu ngati zimenezozo zimafunikanso kunena kuti pakhale mwina ndondomeko yabwino yoyang'ana, mwina pa Chizungu tinganene kuti ino legal research and analysis. Izizi ndi zimene Malawi Human Rights Commission ikukhulupirira kuti ingachite pa nthawi iyi, kunena kuti mwina sitipange guide ndi ma commissioners athu kuti kodi titenga gawo lotani pa nkhani imeneyi. Pa msonkhano wa atolankhani, mabungwewa anatinso mpofunika kuti malamulo othandizira kasinthidwe ka ntchito za mabwalo a milandu akhazikitsidwe kuti anthu azikhulupirira ntchito za mabwalowa. Nkhani za ulimi. Mtsogoleri wa dziko la Lazarus Chakwera wakhazikitsa msabatayi ndondomeko ya chaka chino ya zipangizo za ulimi zotsika mtengo pamwambo omwe unachitika mboma la Neno. Nduna za ulimi a Sam Kawale inati zonse zokhudza ndondomeko zili mchimake ndipo 161 billion kwacha ndi yomwe anayika padera yoyendetsera ndondomekoyi, yomwe ipindulira anthu 1.7 million. Steve Kalungwe atipatsa zambiri motere. Polankhula pamwambo okhazikitsa ntchito yogula zipangizo za ulimi zotsika mtengo chaka chino mboma la Neno, President wa dziko lino Lazarus Chakwera anati mdziko lino muli njala ndipo achita chilichonse chotheka pokhazikitsa njira zosiyanasiyana monga kupereka zipangizo zotsika mtengo. Iwo ati nzosatheka kufikira aliyense ndi ndondomeko ya AIP, komabe boma lawo lakhazikitsa ndondomeko zina monga za mtukula pakhomo ncholinga choti alimi azitha kugula zofunikira pa ulimi wawo. Nduna ya zaulimi Sam Kawale nayo yati zonse zokhudza ndondomekoyi zili mchimake ndipo kampani 77 ndizo azisankha kuti zigwire ntchito yoperekera fetereza, mbewu komanso zipangizo zina. Komabe mfumu Simon yapempha mtsogoleri wa dziko lino kuti aganizire zobweretsa madzi apampopi kuzalewa komanso kumanga ofesi ya DC ku derali. Ndondomeko ya chaka chino ya AIP ikuyembekezeka kupindulira anthu 1 million ndipo kuneno mawanja 700,000 omwe apindule. Dakali pa nkhani za ulimi, bungwe la lona za ulimi wa fodya mdziko muno langiza alimi kuti alime fodya ochuluka chaka chino kuti dziko lino likwanitse mlingo mogula amaufuna. Mneneri wa bungwe la Tefras Chigwenembe wati pofika sabata yatha dziko lino lalimbira makilogalamu 223 million a fodya yemwe alimi atenga ziphaso kuti alime, mulingo omwe ndiokwera kuyerekeza mchaka chatha nthawi yomweyi. Nomkubwi andi zambiri. Pomwe dziko la Malawi limadalira kwambiri fodya ngati mbewu yomwe imabweretsa ndalama zambiri zakunja mdziko muno, mulingo wa fodya yomwe dziko lino likulima wakhala ukutsika chaka ndi chaka. Mwachitsanzo, nyengo yomwe yangothayi ogula fodya amafuna makilogalamu 190 miliyoni, koma dziko lino langokwanitsa kupeza makilogalamu 133 miliyoni. Mneneri wa bungwe la Tobacco Commission a Terefrasi Chigwenembe ati fodya wa dziko lino akadali ndi chikoka ku maiko akunja ndipo apempha alimi kuti alime fodya wambiri. Tikuyenera tiyesetse ngati dziko kulima fodya amene afikire pa mlingo, azifikira pa mlingo umene makasitomala akunja akufuna. Ndiye tikupempha Alimi onse amene akhomera zitupa zawo chaka chino kuti ayesetse alime fodya ndithu okwanira mmene atifotokozerera. Ngati anena kuti ndilima 10,000 kilograms, alimedi fodya ameneyoyo. Bungwe la Tobacco Commission pakali pano likupereka zitupa kwa alimi a fodya omwe afuna kulima fodya mnyengo ya chaka cha 2024 kufika mchaka cha 2025. Pofika sabata latha, bungwe ili lati linali litapereka zitupa za makilogalamu 223 miliyoni a fodya, mulingo mwakuti ndi okwera kuyerekeza ndi makilogalamu 178.9 miliyoni omwe bungweli lidalembera mnyengo ngati yomweyi. Bungwe la Tobacco Commission likulakalaka kuti dziko lino lizikolola fodya wochuluka makilogalamu 200 miliyoni pofika mchaka cha 2028, ngakhale maiko ndi mabungwe pa dziko lapansi akulimbikitsa kampeni yothetsa ulimi wa mbewu ya fodya. M'malo mwa Zodiak kuno Kasungu, ndine Nowo Nkubwi. Ochita malonda ena mdziko nakweza mitengo ya mafuta ophikira pa msika, zomwe zachitika kawiri miyezi 3. Sitolo zina mtawuni ya Liwonde, kuMachinga komanso kuBalaka, mwachitsanzo, lita imodzi la mafutawo tsopano akuyigulitsa pa 6000 kwacha kuchoka pa 5500 kwacha, ndipo malita awiri akuwagulitsa pa 11500 kwacha kuchoka pa 9500 kwacha. Imon Pilingo alemba lipotili. Pomwe kusakhazikika kwa ndalama yakwacha kukupitirira, amalonda akwezanso mitengo ya mafuta ophikira, ngakhale okwera ngati uku kunachitikanso miyezi 3 yapitayo. Mwachitsanzo, kuLionde m'boma la Machinga komanso kuBalaka, mafuta ophikira mubotolo la malita 2 tsopano akuagulitsa pa ndalama zokwana 11,500 kwacha kuchoka pa 9,500 mwa mafuta ena. Amalonda omwe tinayankhula nawo atiwuza kuti akakamizika kukweza mitengo ya mafuta ophikirawa kamba kuti nazo kampani zopanga mafutawa zaonjezera mitengo yogulitsira mafutawa. Komatu izi sizinasangalatse bungwe lolimbikitsa chilungamo pa malonda la CFTC, lomwe lati likufufuza za nkhani maka pofuna kupeza zifukwa zenizeni zomwe amalondawa akwezera mitengo ya mafuta ophikirawa. Mneneri wa bungwe la CFTC a Innocent Helema, muthenga wawo otilembera, wachenjeza kuti bungwe lawo lipereka zilango kwa amalonda omwe atapezeka atakweza mafuta ophikirawa popanda chifukwa chomveka bwino. Komatu omenyera ufulu wa anthu a Sylvester Namiwa wati izi ndi zizindikiro zakusayendetsa bwino kwa chuma cha dziko. Ichitu ndi chizindikiro chonena kuti dzikolo lalephera. Ichi ndi chizindikiro chonena kuti dziko lino likudwala andi matendawo afika posauzana. Simunga kukwera mitengo kwa zinthu kapena kayendetsedwe ka chuma simungakasiyanise ndi ndale. Amanena kuti ndale zoyipa zimaononganso chuma cha dziko. Katundu wina ofunikira m'miyoyo ya anthu pa tsiku ndi tsiku naye akupitirira kukwera mitengo mdziko lino. M'malo mwa Zodiak kuno kuMachinga, ndine Imon Pilingu. Mona nkhani msabatayi pano pa Zodiak, tibweranso ndi zambiri zikatha izi. Chaka chatsopano, machanelo anyuwani poti munafunsa, ife azuku timayankha. Wonerani, phunzirani, sewerani. Macheza ndi mbalame zochokera ku maiko ozizira, macheza ndi mbalame za maiko onse. Wonerani mipira yosiyanasiyana yakunja ndi tsatanetsatane momwe masewero akuyendera. Zosangalatsa zatsopano, lumikizani, yesani, dziwani, zikutheka pa Zuku. Zuku ndi diru. Takulandaniso tionenso mitu yake. Bungwe la European Union layambiranso kuthandiza ndondomeko ya chuma cha boma la Malawi. MHRC ichita kafukufuku komva maganizo anthu pa nkhani yakatangale komanso mavuto popeza chilungamo m'mabwalo a milandu. Bungwe lona za ulimi ndi malonda a fodya lalimbikitsa alimi kuti alime fodya ochuluka kuti dziko lino likwanitse mlingo wa fodya umene ukugula kufuna chaka chamawa. Ndipo bungwe la madotolo amafupa lati dziko lino silikuchita bwino pa ntchito yopewa ngozi zapamsewu. Tendizi komanso zambiri. Mkulu ona za chinyamata mchipani cha UTM Apenjani Kaluwa, yemwe amadziwika ndi dzina loti Fredokis, walengeza ganizo lake lopikisana nawo pa udindo wa mtsogolo chipanichi ku msonkhano osankha adindo omwe uchitika pa 17 Novemba. Akaluwa anati akufuna udindowo kuti akonze zinthu maka zomwe zimakhudza chinyamata. Zuleka Nanguwa anatipatsa ripoti ili. Oyimba Penjani Kaluwa, yemwe amadziwika ndi dzina loti Fredokiss, wati anthu ena omwe akufuna kudzapikisana nawo pa mpando wa mtsogoleri wa chipani cha UTM sakuyimirira achinyamata mdziko lino. Amene akuima ndi anthu olemekezeka kwambiri, ndazitsogolera kuti anthu apasole, komano pali gap yokuti anthu awo sakupanga represent, makamaka mbadwa ifeyo. Mbadwa ifeyo kukumana ndi zinthu zosiyanasiyana, timakhala ndi ma idea zosiyanasiyana kuti they are not represented ndi anthu amene akuyimirira pano pawo. UTM ikufunika utsogoleri wokuti upita beyond 2025. Katswiri pa ndale a Ernest Thindwa akukayikira ngati Fredokiss ali ndi kuthekera kutsogolera chipanichi, ngakhale wakhalapo udindo wamkulu wa chinyamata mu UTM. Ndi nkhani yosangalatsa, yabwino ndithu, kuti achinyamata ngati aPenjani Kaluwawo akuonesa chidwi kuti afuna atenge nawo mbali poyendesa chipani cha UTM, makamaka popikisana nawo pa mpando wa mtsogoleri wa chipani. Kawiri kawiri achinyamata akhala akudandaula kuti sakupasidwa mpata, nde ndikukhulupirira kuti kubwera apoyera kwa aKaluwawo kuti apikisana nawo muchipani cha UTM pa mpando wa utsogoleri wa chipani zipereka chidwi kwa achinyamata ambiri omwe mwina anali ndi mantha. A Vincent Rangel agwirizana ndi aThindwa ndipo alangiza aKaluwa kuti ngati alephere kupambana ngati mtsogoleri wa chipanichi, adzapikisane nawo ngati mtsogoleri wa dziko lino poyima payekha. Iwo ati izi zimuthandiza kukwaniritsa masomphenya ake komanso kulimbikitsa achinyamata. Ndi zabwino ndithu, fazi kuonetsa achinyamata tsopano ayamba kutenga nawo mbali. Tikamati democracy, zimafunika kuti mbali zonse ziziyimiriridwa, chifukwa ku Greece chimene chimachitika chinachi chonena kuti pa kanthawi kena aliyense amapita ku nyumba ya malamulo kuti azikapanga nawo malamulo. Then zinapezeka kuti zinthu bwenzi zasintha, pa magulu osiyanasiyana oyimirira apezeka. Ndi zimene Fredokiss wapangazo. Chipani cha UTM chikuyembekezeka kudzachititsa msonkhano wake waukulu osankha adindo pa 17 Novemba 2024. Mlembi wamkulu wa chipani cha UTM a Patricia Kaliati, Dr Dalitso Kabambe komanso Dr Matthews Mtumbuka nawo aonetsa chidwi chodzapikisana nawo pa mpandowo. Zuleika Nanguwo, Zodiak, Lilongwe. Bungwe logawa ndi kugulitsa madzi mchigawo chakumpoto lati likukonza zoyika ndondomeko ndi njira zamakono zomwe zithandize kukonza momwe limagwira ntchito pomwe likupitirira kukanika kupeza phindu. Poyankhula kwa atolankhani a bungwe la Nyika msabatayi, mkulu wa bungweli Francis Munthala anati bungweli lili ndi maganizo okweza mtengo wa madzi am'makomo ndi 15% ndipo agwiritsa ntchito mkampani ndi 50%. Towera katswira ndi zambiri. Mkulu wa nthambi yoperekera madzi kumpoto a Francis Munthali wauza atolankhani pansi pa gulu la Nyika akhala akukumana ndi adindo osiyanasiyana kuti apereke uthenga za mmene nthambiyi yakhala ikugwirira ntchito. AMunthali anakambako za mavuto omwe bodiyi ikukumana nawo, ponena kuti iwo akhala akutaya ndalama kwa zaka 2 tsopano zomwe zikusokoneza kagwiridwe ka ntchito. Koma ndinene ichi, ngakhale tikunena zoti mwina tikulakalaka titakweza madzi, ndipereke chithunzithunzi ichi choti madzi athu ndi otchipa kwambiri. Mwachitsanzo, madziwa tikamagulisa kwa anthu manyumbamo, tikumagulisa pa mtengo wa 294 kwacha pa drum la 200 liters. Ndeni mukudziwa ndi mmene zinthu zikuyendera pano, 294 kwacha ndi ndalama yochepa kwambiri kulingalira ndi madzi odzaza drum. Wapa mpando wa Civil Society Network a Edward Kantoseya wati ndikofunika kumvetsetsa dandaulo la nthambiyi, ponena kuti kulephera kutero kukhoza kusokoneza ntchito yomwe iwo amagwira. Chithunzithunzi chimene timakhala nacho ngati anthu amene timagwiritsa madzi komanso ngati nzika, makamaka kunoko kumpoto, timadziwa kuti no, bungwe la Northern Regional Water Board likuyesetsa ndipo sikwenikweni kukhala ndi mavuto, komano taunikiridwa kuti pali zina ndi zina malingana ndi kusintha kwa zachuma mdziko muno zimene zikuwakhudza kwambiri, zimene moti tikapanda kusamala kuwunikirapo zikhozano kusokoneza ntchito yawo, mapeto ake zasokonezano anthu tonsefe. Wachiwiri kwa mpando wa gulu la atolankhani la Nyika Alifa Kasongo watsindika zakufunikira kwa msonkhano ngati uwu, ponena kuti zimathandizira atolankhani kudziwa zenizeni zomwenso angawuze anthu. Kofunika bwanji kuti ngati nzika zizimvetsetsa nkhani zokhudzana ndi kupereka kwa madzi, ndiye ife ngati olemba nkhani timeneya tizikhala ndi mauthenga ngati amenewa kuti tizithanso Kukanena zoona, kukanena mvemvemve kwa anthu amene amakhala m'madera osiyanasiyana. Mchaka cha boma cha 2023 kufika 2024, nthambi inataya ndalama zokwana 73. M'malo mwa Zodiak kuno ku Mzuzu, ndine Towera Katswiri. Bungwe la Malawi Orthopedic Association lati dziko la Malawi silikuchita bwino pa ntchito yopewa ngozi pa msewu zomwe zikuonjezera ntchito mzipatala za mdziko lino. Mtsogoleri wa bungweli, a Maureen Sabao, wati dziko lino likusowekera akadaulo ochuluka othandiza anthu omwe achita ngozi komanso zipangizo zowathandizira, choncho nkofunika kuunika malamulo pofuna kuthana ndi izi. Suleka Nangwana atipatsa ripoti ili. Mtsogoleri wa bungwe la Malawi Orthopedic Association of Malawi, Dr Maureen Sabao, wati mwa 60% ya ngozi zapansewu zomwe zimachitika mdziko lino, 49% ndi zodza kamba ka ngozi zakabaza. Iwo ati mwa zina, dziko lino likusowekera akadaulo othandiza anthu ovulala pa ngozi komanso zipangizo zowathandizira anthuwa. Tabweretsa anthu osiyanasiyana kuti tikambirane kuti kodi pa nkhani ya malamulo tikhoza kupanga bwanji. Tili ndi akatswiri athu aku nyumba ya malamulo amene tikhoza kuthandizana nawo. Panopo ndi ndondomeko, pali ndondomeko imene tikupanga yokhudzana ndi kukhazikitsa policy. Koma wapampando wa bungwe loyendetsa kabaza wa njinga za moto, a Moses Mwalabu, wati anthu asiye kuloza zala anthu oyendetsa kabaza kuti ndiwo akolezera ngozi zapansewu, koma kuti dziko lino liunikire malamulo ake okhudza zapansewu. Tikamatenga license, timatenga license ngati kuti tikuyendetsa galimoto, pamene lifani ndi galimoto ndi zinthu zosiyana. Lifani sungakafika kudedza, you cannot, sungapange compete ndi galimoto. So timafuna kuti mwina boma itati yasintha zinthu zizi, zichita ubwino kwambiri. Nduna za umoyo, a Khumbize Kandodo Chiponda, yapempha magulu okhudzidwa kuti agwirane manja pofuna kuthandiza anthu amchipatala popereka thandizo kwa anthu ovulala pa ngozi. Miyendo, kuduka manja chifukwa chakabaza. Ndiye tunena kuti aa, bizinesi ndi yabwino, komano taonani tsopano ibwesa chiopsezo kumoyo wa Malawi. Kodi tipange bwanji? Chifukwa chake tinapempha kuti mwina palamenti tilowererepo pamene papa kuti ndithu pakhale malamulo okhazikika. Msonkhano wa masiku awiriwa ukulunjika pamutu wokuti kulimbikitsa magulu okhudzidwa kugwira ntchito pamodzi popereka thandizo kwa anthu ovulala pa ngozi. Zuleika Nanguwo, Zodiak, Lilongwe. Gulu la mabungwe akunja lati mabungwe wapitirira kutenga mbali polimbana ndi katangale komanso kugwiritsa ntchito ndalama zomwe amakhala nazo mosasamala kuthandiza kutukula miyoyo ya anthu mdziko lino. Polankhula ku nyumba ya boma ya Sanjika mu mzinda wa Blantyre pa tsiku lokumbukira ntchito zomwe mabungwe omwe saboma amagwira, oyimira gululi a Kate Hartley anati mabungwe akuyenera adzigwira ntchito zachitukuko zoti anthu adzitha kukhutira nazo. Christopher Sanda andipatsa ripoti ili. Akuluakulu ogwira ntchito mboma ndi amabungwe omwe si aboma anali nawo ku nyumba yachifumu ya Sanjika, mzinda wa Blantyre, komwe kunali zochitikachitika zokumbukira ntchito yomwe mabungwe omwe si aboma amagwira mdziko lino. Mkulu wa NGO Regulatory Authority, NGORA, a Edward Chileka Banda, anati nzosangalatsa kuti mabungwe akugwira ntchito yayikulu mdziko lino, kuphatikizapo kulimbikitsa nthambi za maphunziro, za umoyo komanso za ulimi. Iwo anaonjezera kuti chaka chino chokha mabungwewa alandira ndalama 734 biliyoni kwacha kuchokera ku maiko akunja zowathandiza kugwira ntchito zawo. Koma gulu la mabungwe omwe si aboma akunja akudandaulabe ndi kukula kwa mchitidwe wakatangale ndi ziphuphu mdziko lino. Woyimirira gululi, a Kate Hartley, anati mabungwewa apitirira kutenga nawo gawo lothana ndi katangale ndi ziphuphu komanso kugwiritsa ntchito ndalama zomwe amakhala nazo mosamala potukula miyoyo ya anthu. Kumbali yawo, mabungwe ya mdziko lino alonjeza zogwira ntchito yawo mwaukadaulo posatenga nawo mbali pa nkhani za ndale, kudzudzula ziwawa komanso kulimbikitsa anthu kudzatenga nawo mbali pa chisankho cha chaka chammawa. Pakadali pano, President Dr Lazarus Chakwera watsimikizira mabungwe omwe si aboma kuti iye ngati mtsogoleri apitirira kulimbikitsa mfundo zabwino zothandiza mabungwe omwe si aboma kugwira ntchito yawo momasuka komanso kulimbikitsa chitukuko chokhazikika mdziko lino. M'malo mwa Zodiak, ndine Christopher Sandi. Apanso ndi pamtsizo pa nkhani msabatayo. Mwatisanasiyana, tionenso mitu yake. Bungwe la European Union ayambiranso kuthandiza ndondomeko ya chuma cha boma la Malawi. MHRC ichita kafukufuku omva maganizo a anthu pa nkhani zakatangale komanso mavuto opeza chilungamo m'mabwalo a milandu. Ndipo bungwe loona za ulimi ndi malonda a fodya lalimbikitsa alimi kuti alime fodya ochuluka kuti dziko lino likwanitse mlingo wa fodya amene ogula akufuna chaka chamawa. Ndipo bungwe la madotolo amafupa lati dziko lino silikuchita bwino pa ntchito yopewa ngozi zapamsewu. Pezani zambiri pa Zodiak.